Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Марша догӀийла, Шадерг, салам маршалла ду кху чохь мел волчаьрга, хьоьга. Делера салам маршалла хуьлийла, Делера салам маршалла. ХӀун ду цигахь, могуш Ӏай? Алхьамдулиллах, Делан ницкъ дика Ӏаш ду. Вай зӀене вала еш дика хьоьжуш Ӏа, ара а ваьлла, юхачу ваьлла вара со. Валлахь, вай шен лууш, вистхуьлийла лууш, шорта вежарий бара вай шен гӀуллакх хьан сагатдеш, вай шен гергарло тасалой лууш. Иштта хьал-де муха ду, хаттар деза, могуш Ӏаш вуй? Алхьамдулиллах, Дала бу хастам, дика Ӏаш ду, Дала бу хастам, Дала дика даккхойла. Вайгахь хӀун ду? Цигахь валла радой. Аллахьан ницкъ дӀахьене долуш ду-кх. Алхьамдулиллах, Аллах Дала ду-кх. Дала дойла шу. Хьо доьшуш вуй, ГӀасум ваша, хьо Дала аьтту бойла, хьо Мадинатехь вуй, хӀинца цхьа ши кӀира хьалха, тоже иштта вай вежарша цхьа видео яйтина. Суна хьалхе ца гар бахьана, со страница къайлаяьккхина, иштта Ӏаш вара кху чохь дац. Со чу ваьлла, иштта вежарша хьаста видео хӀума хьакхоьссина, иштта цкъа шозза хьан эфире ладугӀуш, иштта тӀайнера ахь арабаьккхина некъ в курсе ву со дац, деталаш ца йовза, ну, сбоку ду. Иншаллах, дог теш ву со аша цхьа Аллахьан дуьхьа. Хаза вайн юккъехь низам нислойла, дин дӀахӀуттийла, нах оьзда хуьлийла лууш. Вайн пайдехь дерг даржадан лууш. Аша иштта арабаьккхина некъ бу аьлла дог теш ву со, Дала суна моьттучул а гӀолехь а дика а дойла шу. Дала аьтту бойла шу, вай массеран а. Аса, иншаллах, сайга лаьцначул а луй, дан йиш йолуш долу ша кепара бахьанаш царний, сан дакъа ца лоцуш Ӏийр вац, иншаллах. Сбоку ду, соьга а ладугӀуш нах боху чохь ваша, вай тӀаккха вайга аьллачу кепара дӀа а волуш, шуна къонахостал оьшучу меттехь видео яржо еза, я дош ала деза, нийса дош хьалаайдина, араваьлла волчу стагана дац, накъостал дара соьга хаьржича, иза фардал Ӏайн ду дац, цундела и кхочуш деш, хьекъал лоцур ду Дала мукъ лахь. Султан, дийцахьа, муха ду, Мадинатехь муха ду, хьал дешарца ларош вуй хьо? Уггар хьалха Аллах реза хуьлда, Аллах Дала сий дойла. ХӀокху хӀуманна тӀехь дакъа лацарна а, лаца дагадарна а Аллах Дала ял лойла, Аллах Дала шен дуьхьа дойла. Делахь Мадинате, хӀокху университет кертахь чу духкуш ду тхо, набахти чу санна дуй. Дешар сецца, цхьа кхо бутт хан ю, схьахетаре. КӀезго хила мега, примерно иштта хан ю-кх дуй. Карантин дӀайийкхина яц кхузара, иштта кху университете кертара ара довлуьйтуш дац, чу довлуьйтуш а дац, иштта Ӏаш ду. Кху иштта дешара интернет чу гӀолла дара тхан, хӀинццалц дӀадаьлла, тӀаьхьа экзаменаш дӀаяьлла, дӀадирзина, хӀинца каникулаш ю-кх вай, Дала мукъ лахь дуй. Иштта хӀума ду-кх дуй. Аллах Дала тӀаьхьа беркате йойла. Дала мукъ лахь, вай дуьнен тӀехь хьахӀоьттина ду хӀара, ун дац хӀара хьал, вай массарна а кхаьчна кхунах да, вай нохчийн махкахь, махкал арахь, массо а керста махкашкахь дац, уже вай дойуш ду хӀара хьал, цхьанна чӀогӀа ду, цхьанна гӀийла ду, хӀинца тхо долчохь чуй аравала, ваха вай, деске вай паргӀат ду, но хьуна оьшуш йолу заведенеш дӀакъевлина ю, туькан чохь воьдучу бетта маска ца хилча, хьуна цу чохь хӀума а ца юхку, чу а ца вуьту. Иштта и хьал ду кхузахь. А шу иштта сел чӀогӀа изолировать даре, хӀун бахьана бу те, Султан? Делахь, уггар хьалха кхузахь хӀун ду хьуна аьлча, шахьар Мадинат, Макка дукха адам Ӏаш меттигаш ма яй хӀорш. Уггар хьалха и ун даьржича, цара Макка дӀакъевлира цара дуй. Макка хӀунда къевлира аьлча, мосса паччахьна хьабогӀуш нах бу, тӀаккха дукха тайп-тайпана нах бу цигахь Ӏаш дуй. Валлаху аӀлам, суна кхара и дар бахьана, кхара достича оцу хӀуманна дукхах ойла яр, тидам бар ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча окхара и ун юкъа ма даьлла, хӀун олу цунах, болх бан дӀаболабелира уьш. ХӀинца кхузахь цхьа хан ю кхара белгалъяьккхина, 5 сахьт даллалц, масала, суьйранна 5 сахьт даллалц бен стаг аравала йиш яц, Ӏуьйранна 6 сахьт даьллачу дуьйна. Цул тӀаьхьа стаг аравала йиш яц. Дуьххьара и ун цхьа пике даьлча олу-кх дуй, цу хенна вообще аравала йиш яцара кхузахь. 24 сахьтана и аравала, чувала йиш яцара дуй. Валлаху аӀлам, дерг хӀун ду хьуна аьлча, и цамгар бакъалла дуй хууш цунах, хьадолуш долу зе доккха дуй хууш, шайн хенна тидам бира аьлла хета-кх суна кхара. И бар бахьана долуш кхеран, масала, дукха белла нах бац кхузахь. дукха баьлла нах бац кхийолу паччахьанаш санна. Баьлла нах бу, ну дукха баьлла нах бац. Ункхетта нах белахь, дукха баьлла. Кхара кечам биркъ, шайн больницаш, хӀума дуй, дехьа, сехьа. И кечам бар бахьана долуш, кӀезиг нах бу кхузахь баьлла. И ду аьлла хета суна, валлаху аӀлам, дика ховш Аллах ву-кх. ХьалхагӀа бина кечам, шен хенахь йина йолу тӀийриг муьш мех ю олуш вай дай кица дара-кх, шен хенахь бина болу кечам гӀолехь бу, машааллах, Делан къинхетам бу иза. Иза чӀогӀа цхьа цӀехьа бина доцуш, вайна нех хир ду аьлла дагахь доцуш, дезахь цхьа хӀинца-хӀинца доцург. Хазаш вац, хазаш вац. Султан, эфир сецаш. Сецаш ю хьан? Вай шиъ вар сецаш, Султан, ло доггарчиш доьхна. Доги, хӀуй, лайкаш ма яйта, вежарий, йижарий. Хьадийсал хӀинца-м дӀаяьлла иза. Юха дӀахьо. Ой, цхьа жиммал вистхила, со. Хьажа. Ма дехка аьлча, наоборот, доьхка. Да, иза, Хазаш. Тхуна самукъадаьлла леладохур ду цаьрга, Султан. ЙогӀана хаьрах чохь вега цӀе а яц, бухсу ду аьлла представиться ца де. ТогӀур цхьана вашо яздинера соьга, иштта яздинера соьга. Со цӀе валар. Хазаш вуй? А, хаза. А, хазаш ву хӀинца. ЛадугӀуш ву аса хьадийца, дӀахеда хьан аз. Хьо а сеца, ваша, хьо а сеца, вай шинна чу вай шинна эфир. ХӀун ду те хӀинца? Юхане хьалло те вай эфир?